Tamulai ma angka amanami, inanami, dohot ulaon na hohom, martangiang na hohom ma hita satongkin. Amen. Marende ma hita. Rim ma hita jongjong saluhutna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang, di dia angka soropmu ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banua toru. Haleluya, taendehon. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. O Jesus, birubiru ni Debata na mamorsan dosanami, na jongjong do hami di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami habebernit ni na tinaunmu di dolok Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamamatemi. Asi ma roham, urupi ma hami, asa gabe upa ni halojaonmu hami. Amen. Hundul ma hamu saluhutna. Tatangihon ma sian surat ni apostel Paulus tu huria Rom di bindu 6, di ayat 3 sahat ro di 5. Na so diboto hamu do on, sude hita naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong, naung tartanom do hita rap dohot Ibana marhitehite pandidion i, tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru, songon Kristus naung hehe sian angka na mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana di na rap mate i hita rap dohot Ibana i, suang songon i ma hita taringot tu haheheon. Amin. Marende ma hita. Gorga ma tu roham ale angka ama parsinuan tunas, uhirhon ma tu tondim ale angka ina parsinuan beu, pangkilalahon ma ale siadosan parpangarudok na togos. Ida ma Tuhanta i si Raja Ibot, nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma simarimbun, nunga dipangiar Jesus soarana. Tangihon ma sibijaon, nunga marsoara na gogo Ibana mandok: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu Ahu? Debata ditadingkon Debata, ditadingkon, nunga ditadingkon jolma Ibana, nunga ditadingkon angka siseanna. Gari mata ni ari nunga naeng manilu manadingkon Ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Latus na sangap i, beha ia ho tadingkononmu do i? Dohononta ma, patut ma antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki, asa marpangkorhon i di ngolungki. Ala ni i hupaunduk nama simanjujungku, hupatungki ma panailingku, hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i. Anggiat jumpangan tua ahu, anggiat dapotan ngolu ahu sian siaginon ni Tuhanki, asa hisar tondingku siala parsilungunonna i, ndang tarbahen so marsinunutan ahu ganup ari di siulubalang ari on, molo hupahebaheba ngolungku dohot sileapon ni Tuhanki. Amang, bege ma tardok hira na tolu hata do na mangkangkam partinaonan ni Tuhanta ro di hamamatena i, songon batu mardalihan na so tarsirang. Patut ma tapeop i, mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi, mananginangi do hami na dangol on, na hundul pualpualon, na tindang pangalelaon on ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaran ondeng, angka on ma na gabe hata mutiha ni sitaonon ni Tuhanta i. Gabbata, hata Heber do i na mandok pantar batu na nilapis dohot marmer, habangsa paruhuman na jinungguhan ni si Latus laho mandabu uhum tu Jesus i. Ninna si Johannes, pasada roham mangihutihut Tuhanta saleleng di paruhuman i, i ma na naeng soarahonon ni Gabbata on. Paihutihut ma sude hata linsing-linsing dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di Gabbata on. Via Dolorosa, tutu hata Latin do on na mandok dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hata andung didok ma on Padang harorobur, i ma dalan na binolus ni Tuhanta, mamungka dung ampe tu tangkuhuk manang tu situmalha ni Tuhanta i, hau pinarsilang na dokdok i, tu sitangkingon ni rajanta i, sahat tu hapapajalna. Paihutihut ma na masa disi, asa lam paltak holong ni roha ni Tuhanta i. Golgata, na ro do hata i sian Golgolet di hata Heber, manang didok Gulgata di hata Aram, manang partangkurahan, inganan hapajalan ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta paujungkon ulaon pangkophoponna i. Paihutihut ma na masa disi, anggiat lam gomal tu roham hasesaan ni dosa pinatupana i. Marende hita. Ida ma nunga dibuat be Tuhanta i sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum. Nunga sahat Ibana tu Gabbata. Gabbata i ma pantar batu paruhuman ni si Latus i. Pulukna i rohana manjangkon Tuhanta i, naung tinali jala tinogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i, marhite torop halak angka na marpodang jala marlombutlombut. Aha ma so dohonon ni Tuhan i, hira na dompak panamun do hamu hehe marpodang jala marlombutlombut manangkup Ahu? Nunga dipareso si Hannas, si Kaiapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolon do Jesus tu Debata Siparngolu i, pola diribakkon Ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus i. Ditijuri nasida do bohina, na deba manompuk, jala na deba nari mangalisingisa. Siboto surat dohot na torop i pe pauruuru Jesus i. Aha umpam di roham ale panguhum, molo degeon ni Tuhanki pantar batum na marlapislapis i? Songon na martatas uping ho, paidaida Tuhanki na tinogu tu jolomi. Dia ma ulim, molo pola ingkon jongjong Tuhanki di jolom ale Latus, si Latus na holongan di pangkat, na mabiar mida Kesar, jala na tagi mambuat roha ni na torop i? Boasa ma paloasonmu sintua ni malim dohot na torop i pangiar soarana be, martuhashon na so tuhas tu Jesus, na balik bangso do Tuhan i? Na deba nari muse mandok, na diorai Jesus do mangalehon guguan tu Kesar. Adong muse mandok, na nidok Jesus do Ibana raja jala sipangguturi do Ibana marhite pangajarionna. Ndang boi be pahohomonmu sude pamangan ni angka panuhasi na sumalim on. Ale Tuhan, boasa ma pola paloasonmu be si Latus na bisuk i marsuru Tuhanki, asa diboan tu na hinosoman ni rohana, i ma si Herodes parjahat i? Holan ala dibege ho do Latus na sian Galilea Jesuski mangajari, hape gabe pintor tarsingot roham tu si Herodes na nihosomanmi, na topet ro mardalan tu Jerusalem na ribur i. Nda marsalisi do hamu na sailaonna on? Tuani ma adong Jesus ale Pilatus, asa adong pasurusuruonmu mambuat roha ni si Herodes i, boasa ida ma nunga diparengkelengkeli si Herodes Tuhan i, ai las situtu rohana, ai nunga nania lelengna naeng idaonna Jesus, jala idaonna nian tanda sipatupaonna, songon na binegena na sailaonna. Godanggodang disungkunhon si Herodes i, hape na pasombu tagasna do, ala ni i do bahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkababa. Las roham ale Herodes manjalo haroro ni Jesus na tinali i. Ala ni aha do? Ala ni ribur ni Jerusalem i do. Ala ni aha do? Paboa ma, oh, ala naeng berengonmu do tanda sipatupaonna, ala naung dibege ho baritana. Ida ma i, amang dangolna i, ingkon paluaonmu ma hape Herodes Tuhanki, puas paes pahae pahulu, paulaulaonmu ibana songon na dipasangap ho. Hape na mangaleai, na mangarehei do ho, dipaulaula ho mangalithon abit na uli, hape na pauruuruhon do ho. Amang dangolna i, ponjot so na bolon, sungkot so na ginjang Tuhanki, dibahen ho Herodes, tu aha pe so tampil, tu dia pe so langku. Aha ma pola alithononmu abit na arga i, na bontar i tu Tuhanki, ndang na mangaleai ho disi? Inang, ida ma, nunga dipajantar si Herodes Tuhanki, rap dohot soridaluna i, songon raja bolon mulak tu si Pilatus parsipitu lili i. Songon i ma hape dibahen ho ale Herodes, asa longkang hosom naung leleng i tu si Pilatus. O Pilatus, Pilatus, ua bahen ma uhum na sintong tu Tuhanki, pola ma pabengkuhonmu na tigor i. Sian ise ho marsiajar ale Pilatus, pasombuonmu sala na so marpipot i? Tung barani pulut ma roham manogu Jesuski, huhut mangalisingisa. Ndang digerekhon ho ale Pilatus pambahen ni soldadu i. Ida ma nunga didandani nasida sunsang duri, jala dipaula dipartumpalhon tu Jesuski. Baju dapdap i pe dialithon do tu dagingna, dahi na gok ni pangaleaon do i. O Pilatus, Pilatus, tailihon ma, nda nunga ro ompu api parsinonduk bolonmi, nunga donok pardihutami. Ida ma nunga sahat tu pantar paruhumanmi, tungga ni borum si Klaudia Prokula, na sai busisaon di lambungmi. Nda dihusiphon do tu ho, didok, so tung dihahua ho halak partigor i, ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ibana, ninna do. Boasa paula so begeonmu i Pilatus, tarhona dope dipaluhut ho angka sintua ni malim ro di natorop i, tarhona dope ho marsijuguhon, nunga didok ho nian na sintong, ai diparhatopot ho do pola ro di tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon ho muse mandok, ndang adong parulaanna mambahen ibana marutang hosa. Salpu i, ndang sombu dope roham, gabe didok ho ma muse, ai aha do na jat dibahen halak on, ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa. O Pilatus, ndang barani ho mangkajongjonghon na sintong, matanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsuraksurak i. Ida ma, nunga ro manosaknosak angka natorop i, natuatua dohot angka naposo pe. Bege soarana i, orukna i, gari soara ni sitengger di banua, ndang pola songon i, ronggur nama ni halak. Hape soara ni angka jolma do i. Tangihon ma, ndada didok do, parsilangkon, parsilangkon ma, padao, padao ma, pusa, pusa ma. Sombu ma antong roham ale Latus, mambuat aek mamuri tanganmu, ala na so tarbege ho be surak-surak ni natorop i, ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Latus aek laho mamuri tanganmi, bidang dope laut dohot tao ingananna, dirimpu ho ias ho sian na masa i, binahen ni aek i. Ah, dangolna i, porsukna i, agan pe diuji ho ale Latus mandok, lias do ahu sian mudar ni on, hamu do na sari disi. Anggo di natorop i mura do alusanna i, ndada didok do, marsapata tu hami dohot tu ianakkonnami ma mudarna i. Nunga humitir ibana, managam aha ma puas ulaning sian pamanganmi ale Latus. Amang, on do hape, boan hamu ma ibana, parsilangkon hamu ma, ai ndang jumpang ahu salana. Pulut roham ale Latus, paborhathon Tuhanki tu silang i, nunga dilinsingi ho ibana, hape linsing-linsing mangonjar jala pataruhon tu silang i do, dibahen i nang pe so jumpang ho salana. Boasa ma so dianturehon roham, so nanggo diambureshon ho mamereng soldadu na ro manahopi Tuhanki? Porsukna i, ida ma nunga dilinsingi Tuhanku na so olo mangalo i. Pamanat ma tanggurung simandorpina i, nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Linsing-linsing na marpalait i, nunga hona sambok-sambok na marmata holi-holi, martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilibashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma, nunga mabugang be, o manisia na di siulu barangari, dapatut endehononmu. Marende ma hita. Dipaula so diida Ho Tuhanki, nunga dilasahi tajom-tajomna i suga ni sunsang duri i. Amang, i ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanku. Amang dangolna i, tung tolong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro tolong i, nunga dilasakhon tu sunsang duri di simanjujungna i. Ah, dangolna i, nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar, mudar sian simanjujung ni Tuhanki. Pareso ma, nunga marhimpal-himpal be simanarupna i. Ai marbirsahan do tusi mudarna i. Patut ma hape diendehon angka na porsea i, sunsang duri ditumpalhon panginsai i tu ho, jala tolong dilibashon tu ulum pasiak Ho, i ditaon Ho Tuhanku, alani hajungkatonku, alani hupuji Ho tung marribu hali do. O Latus, o sintua ni malim, tumagon ma di ho si Barabbas, si partodos i, sibunu jolma panggunturi i, anggo tusi, songon na didok ho do, muli ma damang, topot ma jabum, di na nidokmu, tagonan si Barabbas dipalua, pardosa na sumalim i dihasiholi ho, hape anggo Jesus na so marpipot i, ingkon soroonmu, ingkon tijuranmu, ingkon insahanmu, ingkon leaanmu, ingkon pasiaksiakonmu. Aha tagamon rugim ale dibahen Jesuski, nda holan laba dohot pasupasu do na ro sian Tuhanki, giahan ho di na tama ale sintua ni malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi, anggo tung tu sunge do, nda magopo ma i. Nunga sap mudar simanjujung ni Tuhanki, aha ma bahenonku mangapusi i? Tung pinapungu pe sandok saputangan ni manisia, ndang tuk be anggo mangapusi i. Rohangku, roham nama na boi mangapusi i, silamotonku nama na tuk mangkois i. Nunga marsapusapu mudar simanarup ni Tuhanki, alani patut do ingkon endehononmu. Marende hita. Ida ma, tung pasombusombuonmu dope soldadu i, nunga loja, nunga mahiu Tuhanki. Alai pulut dope roham ale soldadu palaluhon tanganmu na gintal i tu salop ni Tuhanki. Aha manggitik roham umbahen ingkon pastaponmu simangarudop ni Tuhanki? Na so adong do habidingan ni tanganmi? Pasombu tagas ho tu Tuhanki na so ra mangalo i, na songon birubiru na sai hohom maradophon sigustingi ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, diparsipal pe ho, sai manaonnaon do ho, ndang manang mangkuling pamanganmu. Songon birubiru do ho na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sigustingi ibana. Tung na so dibuha do pamanganmu, nda na so tarbahen ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan laho mandopang angka panggunturi i. Alai manahan do ho, o Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i. Di benget ni rohana, Diporsan do sahitna i, dilehon do dirina i tu tangan ni pamunu, ditaoni do na bernit i, ro di na tos hosana i, didok naeng porsanonku. O ale tondingku, patangkas ma na niain ni Tuhanki, pareso ma luhutna, sai mudar do dagingna, sai hir hodokna i, mudar sude dagingna. Gambata, na so olo do ho hona tijur, umbaen na pabalionmu tijur ni natorop i tu bohi ni Tuhanki, pamanat ma pamangan ni soldadu i, so diboto be manang tu dia bahenonna tijur na nialap ni dosana sian sitalbeonna i. Ida ma, nunga dipahure sialap ingkauna i songon na mambebebeati, dipabursikhon ma ijurna tu bohi ni Tuhanki, bohi na lambok malilung, bohi na basar i. So hea marhalingking i ala ni na muruk, sai elem do i. Hape ida ma, nunga sab tijur be i, bohi na minar i, so jumpang harungkut ni late dohot hosom disi, gari tu siseanna, so hea pola salpu hata ni i, gariada tahe sai lamot do bohina, ro di na laho mamuri patnasida pe uju i, anggo nuaeng nunga marlangan i, jala sab tijur do, paputus ma roham mangendehon. Marende ma hita. Via Dolorosa nunga nirimpu montok ma na masa i. O Jesus, ndang tinagam ingkon marudut be anggo marnida hinadangol ni naenaem i. Hape bereng ma oma ni sia, nunga disoro jala ditogu Jesus i, songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut manetehi mudarna i. Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur, nunga mudar daging ni Tuhanki, hape pamanat ma, boasa tung pasombuonmu dope Tuhanki mamorsan silangna i, tiang na balga, naung pinasambamna i. Hape nuaeng ingkon ampe ma i tu sitangkuhuk ni Tuhanki, na so marnangon i be, nunga mahiu dipasipalsipal, so malo mangguit be idaon, alai tung unduk do manuhut silang i. Bereng ma, nunga borhat induk ni soldadu ni halak Rom, nunga dienjak hodana na tuit i, ihut do tusi angka soldadu marlotomlotom patna i, sian las ni rohanasida be, rap dohot angka sinjatana pe. Hape adong ma deba muse di pudian ni i na maniop papan tulis panuratan ni sala ni na hona uhum i. Pajenek ma, jaha ma, didok disi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, manang dipapendek INRI, lapatanna, Jesus na sian Nasaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tusi Jesus na mamorsan silang i, niundurhon ni angka na torop, rap dohot sarongkanan nari soridalu. Ah, ndang hapalang be suraksurak ni sintua ni malim i, rap dohot sintua ni na torop i, dohot angka siboto surat pe, ai nunga disuhung be Jesus ki, ndang adong be aloalonasida di rohana. Hape nunga mulai angka hitir simangarudop ni Tuhanki, nunga daoldaol simangido na maniop silang i, nunga marjugal simanarukna i, nunga telluk-telluk be simanjojakna i. Ida ma, nunga naeng tungkap Ibana, nunga sonsam Tuhanki tu jolo di onjar silang na borat i. Hape marpalait dope muse sambok-sambok na marsugasuga tu dagingna i, mandok asa hinsat, alai ndang tarbahen be, ndang marnango be. Ndang tarpaida-ida angka ina-ina, boru-boru parbarita na mangihuthon Jesus i be na masa i, gabe marsaburan ma ilunasida be tumatangis mangandungi tu Tuhanki. Hape ruar dope panurirangon sian simangkudap ni Tuhanki mandok: Unang Ahu tatangisi hamu ale boru Jerusalem, dirimuna dohot anakkonmuna ma. Ndada dirina disaruhon jumolo, alai na torop i do na rumingkot. Anggo Ibana dipatutoru jala gabe pangoloi, paima mate, pola tung mate tarsilang. Dia ma dalan, ninna roha ni soridalu i, anggo silang i ingkon do sahat tu Golgata. Tuani ma disi si Simon halak dagang pangaranto na sian Kirene i, dohot paksa gabe ibana ma digogoi nasida mamboan silang i. Idaon, songon na asi roham di Jesuski ale soridalu, hape nda na marasi ni roha ho hape, alai asa tung ingkon sahat do Jesuski tu partangkurahan i di roham, asa tung haru diparsilangkon. Nanget-nanget, tuat ma nasida sian dolok Sion i, nangkok muse tu robean ni partangkurahan i, nunga mandok sahat nuaeng. Ida ma, nunga sirungum sude angka na torop i, asa haru diida nasida be dipajalhon Tuhanki. Golgata, nunga dipajongjong silang ni Tuhan i. Golgata, gulgulet, Gulgata, lapatanna partangkurahan. Agan pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgata on, ndang adong laho ni halak painondur tusi, ai pangalaho naung somal do sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa do i, halongangan bolon do i, Anak ni Debata tarsilang, tarsilang, o Golgata, Golgata, boasa nga gabe partangkurahan ho? Ia tung rupam pe tarida do nian, ai madabu tulpang tu gambo, mardomu do rupa tu pangalaho, ia rupam nda mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe tardok do madabu gorga tu gambo, mardomu do goar tu pangalaho. Goarmu pe Golgata, lapatanna partangkurahan. Aha ma tagamon umbahen songon i goarmi? Adong na mandok, ho do ninna na manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape laos ho muse ma na naeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam Na paduahon i, pulut roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhanki, boasa ma pasombuonmu soldadu i marhobas mambuat tongkotna dohot labang na ganjang i? Amang, ida ma, ditinggalhon dope i, tarhona dope tahena deba mambuat tua anggur na marsaor pogu. Amang, nda gabe songon ubat sipamate pangkilalaon ma i, asa unang diae Tuhanki di rohana na bernit i. Alai dirimpu ho ma ale jaloon ni Tuhanki anggur sipalessem i. Nda dibereng ho, ditulak do silehonlehonmi. Ai dung didai, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum. O ale manisia di siulubarang ari, tung tua anggur na marsaor pogu ma hape silehonlehon tu Jesus na mamorsan dosami. Ianggo ahu, ingkon hulului ma aek sorbajati, laho pasombu uas ni Tuhanki. Nuaeng palaluonmu ma tanganmu na girgir manongkok i ale soldadu, ai sadia huroa dijalo ho upam manongkokkon labangmi. Boasa ma pasombuonmu simanjojakna na ringgas mangalangka laho marjamita i, nuaeng ditambat? Amang, ida ma, nunga dibuat labang na ganjang i, tung so hitir do tanganmi ale soldadu maniop labang i, songon i ganjang nunga dipadonok tu tangan ni Tuhanki. Ida ma, nunga diantuk dohot tongkotna tu silang i. O Jesus simangidom na sai mamasumasu i, ingkon labangon ma i. Amang, nunga marlajak mudar i sian simangidona i, maniris dohot sian simanjojakna i, dangolna i, bernitna i, porsukna i, ndang holan na hansit be i, alai nunga mangarotan i nuaeng tama ma taongkuhon i di bagasan rohanta di na taendehon ende on. Marende ma hita. Nunga lam tu nangkokna mata ni ari, ida ma nunga pukul 9 manogotna i. Nunga jongjong be silang ni Tuhanki, nunga gantung Jesus Anak ni Debata di hau parsilang i. Sungkot tu langit, so dais be tu tano, nunga di tongatonga Ibana, saut ma Ibana nuaeng gabe sipadomu jolma na di rura partangisan on, dohot Debata Amanta, parholong na di surgo hasonangan i. Hape ihut dope muse dua nari parjahat, tarsilang mangkaliangisa, ida ma riburna i, angka painondur, angka sintua ni malim dohot siboto surat, sintua ni natorop i rap mangupirupirhon uluna be, huhut mandok angka hatana be, laho pauruuruhon Jesus mandok, pe ho na mangalohai bagas joro i, na pajongjongkonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma Ho sian hau pinarsilang i. Nang dung gaung Tuhanki, ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham, boasa sai babaanmu dope, sai pambebeatanmu dope huhut mandok, palua dirim, molo na tutu Ho Anak ni Debata, mijur ma Ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe nunga dohot pauruuruhon Ibana, dibuat do abit ni Tuhan i, dibagibagi, didabu dope tondungna tu sampesampena i. Opat do soldadu i, ba diparopat ma abitna. Alai tading ma sampesampena, kituna do goarna, tondung ma dibahen laho marbagibagi, ndada ala ni malom martondung i ale soldadu, ndada ala ni parenta ni induk i, alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i, ai na tarsurat do, dibagi do abitna, tondung do dibahen taringot tu sampesampena. Gari donganna na targantung i tahe, parjahat na sumalim i, dohot do mangaleai Ibana, asa tung sange sude horong manimpalhon insakinsak tu Ibana. Alai, alai sangkababa hata pe ndang dibuha pamanganna, dipaula so dibege do soara ni natorop i, tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani ma disi ho ale parjahat na sada nari, ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki, tuani ma ho maminsang donganmu parjahat i. Tabo do hatami mandok, ndang dihabiari ho Debata, atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot ahu, dung sahat ho tu harajaonmi. Nian anggo roha mandok, nda mangontahi ma bugangna i. Hape anggo Tuhan i, tenang do marsoara sian silang i, silangmi, silangmi, i do haluaonki. Marende ma hita. Bege ma nunga mangkuling Jesus, on do hatana sian silang i: Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana, songon pangkataion ni na paadop-adop bohi do soara ni Jesus, didok ma: Ale Amang, marpamuati ma roham. Nda na haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tuk mandok songon i? Halak na mangalasahi ibana, na manilangkon i, diondihon dope jala diparamothon. Aut ahu songon i Tuhan, nunga dohononku, ale Amang, sai luluhon ma pambahenan nasida i tu ahu. Dohononku ma, ale Debata, parbadahon ma badanku. Hape anggo tung ho gok holong do haholongan na badia sian Tuhan Jesus i, sai songgopi, sai bongoti roha dohot tondingki. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Aha be nian na so diboto sintua ni malim i, alai dipaula so diboto be do. Hape agan pe songon i, ndang marnamontok holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ai bidang pe tao, umbidang do holongna i, bagas pe laut, umbagas do holongna i, timbo pe langit, tumimbo do holongna i. Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di paradaiso. Tu parjahat na di siamunna i do nian hata on, alai tu ho dohot tu ahu do deba pangonaina. Nda hata sipangalambohi tondi do i, aut nda tu ahu dohononku ma, sideang pangulonan ma i, lapatanna pangalapan hosa loja. Sian dia ma tagamon boi puas hata sisongon i, holan sian mata mual haluaon i do i. Ndang olo mansohot mual haluaon i, mamaorhon pasupasu tu na paubahon rohana. Agan pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina nunga di paradaiso, i do umbahen didok, sadari on do ho rap dohot ahu di paradaiso. Agan pe di hau i dope ho gaunggaung ale parjahat, alai ala dipauba ho roham, ala ni i nunga tubu haum di paradaiso ni Debata, sonangna i ho, nda patut ma endehononmu nian, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi, unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu, tadingkon haholomon jala haposi ahu. Di ma inang anakmi, di ma inangmi. Ndang dipalingkang inangna si Maria i antong tampuk ni pusupusuna naung gantung di silang i. Dipamanat Jesus do i, didok ma, di ma inang anakmi. Nda jamita parsaoran na rongking do i, asa marpartalian hasadaon ganup na porsea di Ibana, nirahut ni silang i. Nunga mandaodao jongjong angka na mananda Jesus i, songon i muse nang angka parompuan na mangihuthon Ibana sian Galilea. Beha ma tahe, ndada tiala roha, ai gara si Petrus pe pola do dipambuburahon dirina, paboa na so ditanda Jesus i. Masihaishon api sian gurunggurungna do ninna rohana be, alai ianggo si Maria inana i, rap dohot paribanna, dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jongjong di lambung Jesus na di silang i. Ndang tarpaberengbereng Jesus be ina pangintubuna i. Songon i muse nang inana si Maria, ndang tarpaidaida be anak sinuambeuna i. Disi dilibashon soldadu i lasaklasakna i tu Jesus, disi do songon na ditutupkon ulosna i tu simanjujungna i, unang dipaidaida i. Holan disi dipadonok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga marlobok taroktokna mandok, aha ma tagamon naeng bahenonna, uadophon ma roham inang, aut adong anakmu na songon sagak ni panabian, laho ne tu toru ni situmandok, nda ingkon maheu ho paidaidahonsa. Ndang tarurupi si Maria be, holan iluna nama diporo, pola hira na mahiang pariluiluanna. Mamereng i ma Jesus gabe marsoara mandok, di ma inang anakmi, pos ma roham, pir ma tondim. Mauas ahu, di jolo ni on dilehon do nian siinumon, alai ndang dijalo, hape nuaeng nunga dipangido, Ndang saut do songon na tarsurat di padan na robi hian taringot tu Ibana, di na nidok ni parpsalmen i, merus do gogongku songon ngarngar, jala lohot do dilangku di langit-langit ni pamanganku, jala tu orbuk ni hamatean dipapodom Ho ahu. Jesus mual hangoluan ni boru Samaria i nunga gabe mauas, songon na dipuru dihilala, mamiltak mata ni ari, mangontahi ma bugang i, lam sidung mudarna i, mardurusan sian bugang i. Mudar ma dihilala, songon na sungkot nama dihilala sialap ingkauna i. Ala ni mohopna gabe dijouhon Jesus ma, mauas ahu, saut do sombu uashu ia mauas pe Jesus i. Ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku, mauas ahu. Tutu godang do na huauashon di portibi na mangilas on, alai nuaeng gabe sombu ma sudena i ala naung diporsan Jesus di silangna, huhut mandok mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabaktani, ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, jala songon tandiang na hapuloan Jesus di silang i, dibereng humaliang, holan Ibana na mapunjung di hau i. Tu dia ale ho sisean, na sai rap dohot Ibana na sai laonna i? Nunga tu dia ho ale Petrus, ndang didok ho do na so tupa tadingkononmu Ibana? Nunga tu dia ho ale Lasarus, nunga tu dia ho ale na bosur siala roti sisaotik na sian Jesus i? Tu dia ho ale manisia? Diida ma tu ginjang, songon na dipatait Debata bohina. Nunga mangangguk badar Ibana, angguk badar na badia do on mandok, Eloi, Eloi, lama sabaktani, ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Ndada na mamurai, ndada na mandele, manang mamulasi Jesus di anggukna on, asa tung paltak do tahilala bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophoponna i di hita. Ai songon i ma bernit ni sitaonon ala ni dosanta, ala ni angka dotdot ma ho ale tondingku, angka hitir ma ho umbege angguk badar na badia i, ai ho hian tama manganggukkon i ala ni hajahatonmu, hape nuaeng nunga dijoloani Anak ni jolma i manganggukkonsa. Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marama i, Jesus Anak sipangolu i, ndang dung mangkalupahon Amana na di surgo, sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna. Sai tong do ngolu na marpandapotan tu Ama i. Nuaeng pe tu hamatean i do diodothon tondina, ndang lupa ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipagonggomhon do tu Amana na di surgo i tondina i. Didok ma, ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soaram manjouhon, asa diingot ho pagonggomhon ngolum dohot tondim tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea i. Marende ma hita. di surgo i, dijou do Ho na laho ma tu Ama na di surgo i. Nunga marujung aha dohot na marujung, nunga marujung angka ulaon dohot paraloanna i, nunga marujung nang silangna i, nunga marujung sitaononna i. Andorang so dipaunduk dope simanjujungna i, nunga mulai mandele mata ni ari i, marsinondang, gabe mangkolom ma sandok tano on. Ndang tarpaida-ida mata ni ari i be Tuhanki na sai gantung i. Songon na maila mata ni ari i marnida buhi ni na sai marsinondang na sai laon. Disonggak sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Ujungna gabe dipahohom mata ni ari i ma dirina. Molo adong sian hamu ale jolma manisia parhapistaran portibi mandok gerhana ni mata ni ari do i. Uji ma paresohon tu tingkina, manang na cocok do i, jempek do alus tusi mandok ndang. Molo adong sian ho ale portibi na mangilas mandok timus ni dolok Marapi na mapultak do i. Tangihon ma pandok ni parpande bisuk mandok ndang, antong, aha do i, mangkolom mata ni ari, gabe mangkolom ma sandok tano on, gabe songon na alang so tarida nama Tuhanta i di silang i, ale mata ni ari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon, naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhanki. Nunga mamirong humaliang, disi ma dipagogo, dipangiar Jesus soarana mandok, nunga marujung, jadi tos ma hosana. Rim ma hita jongjong. na gantung di Golgata. Sai tajangkon ma hatana na mamboan haluaon di tondim ale Amang, di tondim ale Inang. Hundul ma hita saluhutna. Nunga tos hosa ni Jesus, nunga marujung be. Dibaen Ho ale Tuhan, alai ida ma nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on, sian ruas ni huriaM pe nunga torop laho mandapothon Ho. Beha nunga rap Ho ale haholongan dohot Jesusmi naung jumolo borhat sian Ho. Aha do labangku sian hamamatemi ale Jesuski? Aha ma upangku sian padang haroburanmi ale Tuhanku? Ingot ari hamamatemi, ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatem amang inang tu hamamate ni Jesus i. Ia hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamateanku do i hape. Ia hamamatem ale Jesus, gabe pintu hamasuhanku do i tu surgo hasonangan i. Ai marhite i do diparade Ho inganan na sonang i. Ianggo letnan ni soldadu na manjaga pamajalan i, gabe dipuji do Debata, ninna do, tutu do halak on na tigor roha. Jadi sude natorop i na marluhut mainondur masitompuk andorana be do marnida na masa i, laos mulak ma. Ale angka ama parsinuan tunas, ale angka ina parsinuan beu, ale angka siadosan, tagan so mulak hita sian punguan na hohom on, jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta i marrujiruji, di lambungmi o Jesuski, tung na mardame roha i, maporus holsoholsoki, lam tu tiurna rohangki, lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesuski. Tama mapangkorhon las ni roha do di hita hamamate ni Jesus on, ai diungkap do di hita dalan tu haheheon sian hamamatenta, dohot sian hinambor ni naung jumolo monding sian hita pe. Nuaeng pe, patut ma hita manompuk andoranta be, laos mangendehon, alani jongjong ma hita saluhutna, laos marende ma hita. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Didongani asi ni roha, talup ni roha dohot dame sian Debata Amanta, dohot sian Jesus Kristus Anak ni Ama i ma hamu, marhitehite hasintongan dohot haholongon. Amen, taendehon. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna.